Pagi ini saya lagi mengambil gambar dengan menggunakan mobile phone teleskop. Di sana itu Gunung Arjuno. Jarak Gunung Arjuno dengan Batu itu sekitar 20 km. Wow. Nah, itu juga ada ketangkap burung layang-layang juga cukup jelas. Dan sekarang kita berpindah ke pohon tabebuye. Ada yang sudah mulai berbunga. Ya, ini karena dekat, jadi gambarnya agak berbayangan.